Tutula ai lau whanau le tuai la loi follow malu malu. Ta pena o lantu finangalo mo mātou loto mātou ti tāpua i antu i lau fio. Ta talo atu le tuai au whaamnianga e whaamanuia le nei tāpua inga. Mātou talo e alatu lau lava suafa Yesu. Amen. E tatau mau no mea ma mua i mea uma o na whapei fol whana wale atua. Tātou te whawhilo ia lona anganga o loa fio le mea nei. O te fia whaitawina ia nei whaitau la iti mai la fiongpa ia le atua. Tusio e peulo nam ta apus fulu wha e po luas fulu ma le lima. Awale la fo ina le wha poto ina o i tātou. Pei o le maasani o isi. A ia fe wha a mawhan whanai. Ia atili ai foi o na whapea ina ua o tau loa o le aso o lo tau lata mai. Mai nei upu e vea iau masui sunga to ina o lunga fata e watu ai le au whata alofa. I le ainga tele o le atua le nei tae au le sapati. Mai lava i lana o na whaife au ma le ainga. Ao sina o le ekalesia. Se iau o i alo ma whanau. O le veinga ma le whaftai le atua le nei tae au le sapati. Se sapati o whamanuianga. A tātou molu mawina ai le anga le leima le alofa sili ese o le atua. I lona no ule nawa yaso. Tele whainga tā ma lu i tāu o leo langa ai whaafitai le atua o no le nei tai au. Tātou moli mawina whaatasi ai lona anga le lei. Vea ilo o leo whaatau wa ai whaatalofa atu ai. Tātou e kalesia atua umalava. Le ngata fo ilea o ni uso a malo. Ua mawhai o na tātou whaatasi le nei afiaf, le nei tai au. Le ngata fo ilea o nisi o lo mwhai o na lato mata mai lunga upenga ta whailangi. I iai leanga le leo le atua. A tātou sa uni e whaalongo i lona feta lai mai le nei tai au. Tātou tofio le nei tai au o le sunga i li to ina ia whaasoo o leia Sulusi. Whamanua tele le atua i lau sunga li to ina o e sauni e mamoli mai ia se whiau whaapitoa mo lona no o le nei tai au. Ia whaamanatu e le atua lau tāpenanga. Ia fua ili malosi ma le maua tele. E te mamoli mai ai ana fionga pa ia mo lona no. Whamanuia fo i le atua i lau sunga li to ina tala malie. A vea masui o i tātou uma. E mamoli ina talo talonga. I luma o lona no fua li mamalu. Le nei tai au la tātou tutu la i whaatasi. Ma tātou amataina le nei Sauniga. I le pese e tolu se lau ivas fulma lavalu. Ua suluia lava nei.
o te oli oli e o se fatuara wa tutupu ma wa fua mai a wa malele wa sulu ia malaina loto ia soma Yesu e olo kukula oli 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 ne Mavivi lo loto Fafetai o lene maluia Ato ale atali Wasulu ia malai Lo loto ia soma Yesu e o lo kukula Whāwau le tātou tāpua inga i le tātou te talo. Tātou i fōma te talo. Lo mātou ta mā o i le langi. Ia pa ia lava lo suafa e whaavavau. Wa mātou o mai ma le loto ma le anganga ma walalo lava i luma o lo nofu alii. Se yo mātou vivii ma vi ia lo silisili ese. A wā o oio le atua ma malu. O le atua lofa. O le atua e vi ia e tangata uma. Wa tu whaatasi o mātou loto i le nei tae au. E momoli atua i la mātou taulanga o le whaafitai. Le taulanga o le vi inga. Le taulanga o le whanetanga. A wai siri siri ese lava oe. O le atua e vi ia e malo. E vi ia e le lalolangi uma. E vi ia e au tangata ua poto poto i le nei manu manu. Whaafitai tele le atua ina ue au mai no mātou wola i le nei tae au. Wa mātou whaatasi ai le manu nei. E mātou te whaitau langa i a te oe. Whaafitai le mea lofa o le ola. A wai le aise tasi nā te si la fia pe toe ala mai le tae au. Ai o lou lava alofa ma lou whaamaoni. Wa mātou maua ai le nei aso. Whaafitai i au sapati pa ia no mātou utua. Wa mātou mawai le mafutanga sili ma oe no mātou tama. Whaafitai i au manuia sa saa i au mātou tangata. Wa le ngata i le mālo. A o tutono na i au mātou a inga. Wa mawhai ai o na whaatino mātou manaonga. Whaafitai alofa. Whaafitai a ngalelei. Whaafitai i so se whaamanu ianga i se awala ese mai. Wa mātou sa afi, ma fia fia ai no mātou utua. Leli ia no mātou ta mā, o se i fonga lava e pō nāma i la i au luma. O i mātou lava o tangata la ngutu le anga, a o mātou loto e tumo i le maa ma le whaamaualunga. Ta mā se i e whaamangalo, ma whaamamaina o mātou tangata. Foai se loto fau, ina ia maua i pea le mafutanga ma oe ma o mātou sava vali i o wala. Talo leli ie i le nei sapati. Mātou sauni mātou te whaalongo i aua fionga pa ia. Ia whaanganganga ina, ma whaamana ina e lau fio. Lau auna i a whasoo. O le a alama iai no fina ngalo leli ie i le nei tae au. Se i whapea fōio na e whaamamanuina. Ma wha lao lao mātou loto. Ina ia whapea o na sao maulu le whi au. O la fola fola ina i le nei tae au. Leli ia o ai lava o manao mia lau fiso soani i le nei taimi. Se i whaafitaui ia te ia i le mea o loo iai. I mana onga o loo ia te ia. Wha mawhana whana ie o whanoa noa.
Whaamalosi I e ua vai. Ma ia tapu auina I mātou uma e nou lava anga le nei. Whaamawhana le li I na I o mātou a inga. O lo whaapeo na maua I whaanoa noanga o no malanga na maliu maleoti. Ia I pea no nganga pa ia lo mātou o tua I na I o mātou a inga. Talo I o whaatau tolia I maota ngase ma a inga. Whaapeo na o atu I no wanga le nei no mātou o tua. Iau venga lave ai ma whaola. Talo lo mātou ta mau ai o sau ma se venga I le nei tai au. Se I so ani lo mātou o tua. Ai o mātou a inga fo I o whaalongolongo mai lunga upenga o te whailangi. Maua tutusa lo mātou manuia I le whaafonga mai lātou. Lo mātou te tālo lea lo mātou o tua. Ai ei se mea o mātou le ole atua I ala mai ai so mātou manuia. Whai lava o lo lava alofa tu roa lo mātou tama. Whamangalo, whamanuia I la mātou I fonga nei lo mātou tama. E ala atu le nei te tālo I le suafa pelo Jesu Keriso lo mātou wali I ma lo mātou whaola. Amen. Ia, wala watu I sunga I tiakono, taimi fo nei o taulanga ma sfuruat. O se vai aso o whaamanuianga I lunga o lo nuu. Eli nei tai au ua tutu ia ti a kono. Manisi o vaenga o whaamanuianga e a wala mai se furua I mataulanga. A toa ai ma I la toa o lafo I lunga o penga ta whailangi. Eli nei tai au tu ina toa ai ma o mato wola. O tau langa ola I luma o laua fio li nei tai au. Whamolmole le tua ia e whaateleina ma whaatamau anga ina taulanga ma sifuluai ai le ngata I lea o mātou wolanga. Ia whaonga ina mo le whauma ina o launga luenga. Ai vave na e fio mai. Whamanuia mai whaafita Yesu. Amen.
Nā tue whaftaia ia usoa au auna iluma nei to ina mo le whawhelo inga o le tātou tāpo inga malu le kalesia mai tātou uma o mafuta i lalo i fol malu o le tua o ia vai ngai o mai aile fia i lo loto tāpua ai ma mafauwane i le tua e ala le whawhelo inga lo nuu e mai se fo le momoli atu o tātou i luma le nofo ali o le tua e ala le te talo tāpena ina ma lango ma isunga to ina. Lo mātou tamai o le langi, tu lai luma o lo nuu malunga o le whatapa ia ala o fio. Sve aua filfilia mai te tonu o lau tuspa ia. Au mai e whamalo si ai o mātou tangata. Au au a mātou iai lava i se laro langi ua tumu le ui ngā o mea uma. Taloa i lau fio sosan mai lau au auna. Whatau waa tangata e valea mangsala. Whanga ina le neitai au sau mea whai ngā luenga. Wha leo atu wailo fina ngalo i au tangata ma ua le Failauga. Whaftai tere lo whafonga mai. Whamanuia i lau tuspa ia o le a mātou whaitau ai. Ona o Yesu o le mwalau atu ai. Amen. Wow, filfilia le tusi o kenese o lom ta upoe. Sulman fa. E amata le tanto whaitau whai upo sful fa. Ai whangata le whai upoe lus sful fa. Kenese o lom ta upo sful fa. Whaitawina mai whai upo sful fa. Ai whangata e toi whai upo lus sful fa. Mai tātou te whaitau whilafulafa i ai. Ua whalongo a piramo ua avea lo na uso i le taua. Ona saunia le e ia o ona tangata ua o a oina. E na whananau i lona ainga. E toa tolu se lau ma le tolu se fulu ma le toa walu. Ma ua tuliloa ia te ilantou e o i tanu. Ua toi maua mai foi e ia ole o loa umalava. Ua ia toi maua mai foi lota lona uso maana o loa. O fafine foi a antoa malenuu. A meki sa teko o le tupu sa lema ua vane e ia o areto mawaina. O le whaita ulanga foi o ia le atua silisiri ese. Ia whawheteia foi le atua silisiri ese. O le na tuina mai o fili i o luma. Ua foai antu foi e apiramo i ante ia o mea se furua i ai o mea uma. A ua tali atu apiramo i le tupu o Sotoma. Ua si ilo lima i ai ova. Le atua silisiri ese. E ona le langi ma le langi. Faita upea.
Hamonia mai le tua le tātou whaitawina. Wana fionga pa ia le nei tai au. Mai atu mau anti ante ia lo na lava vi inga. Nei e o le whaavavau. Whaavavau lama. Wauwha tuina le launga. Po se manatu mo i tātou umalawa i le nei afiaf. Le nei tai au. I se Autu e whapea. O le ngangana le Tino. Our humble body language. A whata alofa malulu lima. Ua tau mai ai o se ngangana le Tino. Wheloa inga, ma feofo inga. A talo, ma talo le lima. Ma tu tamai mai lima i la ngutu tulou. Ua whailoa antuai o le ngangana o le Tino. Manuia tele lau malanga alofa atu. A wha alo le kalapusu e ala i luma o tai. O le ngangana le Tino e wha iloa ai. Le wha alo i e te tau iai le wha alo. E pei fo i o Sauniga wha le malo. A wha e lima i lunga o se ulu. O se ngangana le Tino o se wha uunga. Po se wha paianga. O ni Sauniga wha le lotu. Wha le tuspaia. Wha le kalesia. Antoa ma le mautaanga o le ngangana le Tino. Ai mai se outou ao mo tatou lima. Le kalesia ili nei tae ao mai tantou uma. E iai le tau o le ngangana le Tino. Na au mai e le tua iai tantou. Tantou te whaia aila na ngaluenga. Tantou te whelo iai fo i manisi e pei o ilantou e ngungu. Malongo noa. O le fisili le tae au nei. O le a se whaonga. O tantou whaonga i naile ngangana tantou tele. Manatu tele iai. Le a maua tantou matua. I le whai upo e lusu malua. Ma le lusu maltonu. A whai oi lunga upo le tantou matua le tantou ie. O na whai tau mai lea. Wha mole mole. Tai. A ua tali atu a pramo i le tupu o Sotoma. Ua si lo lima ia Iova le atua sirisiri ese. E ona le langi ma le larolangi. O te le ave alava sina manoa po sina nonoa se vai. O te le ave alava sina mea iau mea uma. Ina nei whapea oe. Ua ou mau mea. Mau mea, mamau oa a pera amo i ante au. O le sia le lima. O se taulanga. Pe o se tautonga. E wha iloa ma wha iloa tuai. Le ofo i natu. O se mea ua e manao ai. E o se mea ua e silafia. E ofo i natu. E le ngata i le vao oe. Ma le tua. Ai whapea foi oe ma le usua tangata. O le tusi na tantou whaitawina le keneses furma le wha. O loo whamatala mai ai le taua i le vao tupu e to wha. Sai le tasi i tu taua ma tupu e to lima. Sai le isi i tu taua. Pea whai e te whaitawina uma le mta upu. Le ana tantou whaitawina ona e maua lea. Whai mai na malo losi tupu nei e to wha. O amare filo le tupu o senara. Ma ariaka le tupu o alasara.
o kiti laoma le tupu e lama. Ma ti talu le tupu onu. Na la tou fasanga tau ia pira le tupu o sotoma. Ma perisa le tupu o kumoro. Ma se napo le tupu o atama. Ma se mapo le tupu o sepoima. Ma so ara le tupu o pala. Vai mai le tala e se fulu lua tausanga o nofo polonga nei tupu e to alima matotongi atu alantu la fonga ya kata la oma le tupu ai lama. Vai mai o le tausanga sfultolu ma le sfulfa. Na fo uai e nei tupu le pule sawa akiti la oma. Malato fa fo yai matotongi atu la fonga ilona malo. O le mafua anga lea na sitaua, ma iai le tupu o kiti le hama, ma tupu na au fatasi ma ia, ma lātou fafasi, ma fato ilalo, ma faoa, uma o loa ma mea taua sa ia te ilatou, I tupu nei e to lima, ma lātou ave fatangata o taua, le tele o tangata o le neinu. Ina ua te aperamo malota, o na alu leo lota ua nofo I a aio so toma makumoro. O nu uma ia o lo o fasaholo ai kiti la oma. Matupu sa iante ia. O na avea ai lea o lota malona ainga. A toa maana mea uma. Pai mai le tala na longo mai I le tala ia Abramo. I le mea ua tupu ia lota le atali I o rona uso. O na tuli loa le Abramo matangata e tolu se laus fulvalu. Na o a oina le le I taua saiante ia. Pai mai le tala na maua atu e le tuli loanga Abramo. Malatou taua I le taua. Malatou manu malo ai. Ia ki le ama le tupu e peo na latou fafsanga ai. Na natou lave aina ma toi whaafoi mai tangata na avea e awhi ai malota malona ainga. Na latou toi maua mai uma o loa na latou whaoa. Ua foi mai Abramo male manuia. Ua tala le lei lea e malo le taua. O na whailoa lea e mekti saketo. Le tupo sa lema na ia avane o a reto mawaina. Ma ia whaamanuia ia Abramo. Ua ia whawhetaia le atua le na ia tuina mai le whiri ona lima. Na foa i atu e Abramo o mea e se furuai o mea umasaiante ia. Ia me ki sa teko a wā o ia o le tupu o sa lema. A o ia fo i o le whaitau langa le atua siri ese. O le winga ia o le ingoa o mika meti saketo. O le tupu a miotonu o le tupu o salema. O lona winga o le tupu o le filemu. Pele o ata la foia lea o le tua malona malo. Awa o le malo le tua. O le malo a miotonu ma o le malo le filemu. Ai foi o le fia tele o le tupu o sotoma. Ina ua toe maua mai o na tangata. Ma o loa uma na whaoa. O le ata lea na ia alua ne ai. Ia Abramo. Ma tuu mai ia te ia mea uma lava o loa sa ia whafo ina mai. Peitai. Na tali atu Abramo ia pira le tupu o sotoma. Ua si ilo lima. Ile li ile tua siri ese. O te le ave lava sina manoa. Po sina no noa se vai. O te le ave lava sina mea. Iau me uma. Ina ne I whapea oe. Ua mau oa Abramo I ante au. Le ka le sia mlea fia le nei tae au. O le ngana ale Tino. O le si o lima o Abramo. Ile tua. Ma le tupo sotoma. Na te le toi suia
ese lana fai unga na fai. O manoa, pono no se vai, e whaatusa I mei titi whatauwaa. Ma le lea ngā, a wae sotai, ma le ele lea, ma le palpala, o mea ia le si Apollo ma le ngsala. Fai mai upu, a Ioane le baptiso I winga ia Yesu. E siri le olo o muli muli mai iantea, o te lea ngā ona tatalaina, ino noa o lona se vai. O le siri le kalesia mai tanto umale nei tae au. O lea ea, se tatalaina mawaenga olo o iate o epe o apero am. O e ofo ina tu ea, launga ngana o le tino, e te whaiaere ngā luenga le tua. O le tali e le Failauga, siri le nau o apero amo, I le tamao a inga whale tua. Siri le nau o apero amo I le tamao a inga whale langi, na ilo le oa whale laro langi, e ofo ina mai e le laro langi whapaupau. Na ia whaonga ina ai whoiringa ngana le tino, o le sii o ona lima. Whamaoni lava ua tua le kalesia. Ua whaalia lona a ao malosi. Ina ua manu malo I le taua sa tauai I a apero amo. Ma le lawe ina mai o lota malona ainga. Ma tangata uma sa o lato whatasi ai. E tā ua le ngangana le tino le sii o lima o le au na le tua. Na nofo ane ma si sii lima o hana nia ma sa whaira. I le au apostolo o le a whaatau le whanua ma mai le tupe. Na tuinatu le tupe a ua iai le me ua tupu ai. O la tau fia se tasi o vai ngā tupe na la ofo ina tu ai. Ma si sii ai o la lima I le tua. E tai. E wha maoni. Ua na nā mea na sii ai lima. Ele ngalo le ungo le nei ainga. Lipiola. Tau nuu o le tangata. Tau nuu ungo le tangata wha ole ole. Ma le wha maoni I le tua. Fesili. O le alanga ngana le tino. O loo e whaongai. Po e whaongai na e alanga ngana le tino. Iau lima maumata. E te whaatino ai ngā luenga ti Apollo. Tasi le vaenga e matautia. O lo tantu whaongai na o le ngana ale tino. E whaatau nuina ai ngā luenga le whiri o le larolangi. Na si I lunga lima o mose. Ai ta ofi a rona mauro. Ina ua vai le toi ina. A whaia pele tau a Israelu ma Alameka. Ameleka. O le tala na tantu maua. Ina ua po ma manu malo ai le nuu o le tua. O le ngangana le tino. O le sii o lima. Ai fsoswani atu iai I lantou. Le kale siama I tantou umale ni taia. Le alinga ngana ngai te whaongaina I le tino. Ni o tantou mana tu natu whatau waa iai. Alinga ngana linga whaongafu e tantou li whaora. A tasi lenga ngana. Ua umaita wina. Tantou te whaongaina tele. E alama ele li o le laulangi maliti Apollo. Fai maile salamo tavita. O ai ese alua ai le maunga oleri. O ai se tu mau I lana fio angapa ia. O le ua iai lima mama ma le loto mama. O le ua le nau lo na loto I le mea whatawa. Ma ua le tau tō whaole ole. Na te maua le manuia mai le li. Mana ia lima o le kale siai ane tioka.
Fai mai na si lima. O le nei e kalesia i le tua matatalo ma ana pongi. Sa ili le finangalo le tua. Se io o ina feta lai mai le nganga pa io le tua. Tutofia mo o panapa masaulo popaulo. I le ngā luenga ua vala uinai i la ua. Whaonga le e kalesia i Antioke. Antioka o lantou lima. O le ngangana o lima. Nā le si ia i lunga. Ai tali mai i le ngang pa ia. Ma tutofia na uauna. Le kalesia le ase vaenga o lo tanto ia. O le ngangana le Tino na whaao ngā fo i Yesu i lana ngā luenga. O a ao malima e fofola mai. O a ao malima e lavea i ma whaola mai ai, whaola ai. O a ao malima e whaamalolo ai. O a ao malima e whaamanuia mai ai le atua ia i tanto. I ngangana o le Tino, whao ngā tele le li whaola i lana ngā luenga. Le tiosi si i lima o Abramo, ona ua ia mauti noa le alofa o le atua silisili ese. E ona le langi ma le laulangi, e pei ona ia moli mau atuai, ia pira le tupu o Sotoma. Ua si i lau lima, ia Iova, le atua silisili ese, e ona le langi ma le laulangi, o te le ave lava sina, ma noa po sina no noa se vai. O te le ave lava sina mea i au mea uma. Ina ne i whapean oe. Ua mau oa Abrahamo i antea ona o Yesu. Amen. Tau ia ina ia whaamataloto le nganga o le tua. Ia wafo i se wheau ua moli nei tae au. Tātou whai une nei Sauniga i lona mi inga. Tolu se lau fast food mali lima.
Whaftai tele le tua I lo whetalai mai I mātou. A vea nei upu mai tono lau a fionga pa ia. A vea fo le nei tala I lau au ona Abrahamu. Le si atu ona lima. O le ngangana Tino I ao ma lima. Ia whapena fo ina o mai I mātou. Ia mātou loa na whaonga ina le ngangana. Whaftai lo mafuta mai. Whamanuia I lau kalesia o le antu muli atu ma le nei au fia. Whamnia fo I lantou o uasi mai mātou whaitapati whaitasi. O le mātou talo le ala antu lo lava swafa Yesu. Amen. Ia whaitasi pe Yesu lau. Whaatonu I o wala. Ia fusia I lona lofa. Ia whaitasi